Good morning, dear brothers and sisters. Please kneel for the opening prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me, and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours, and knit to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect me, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow, at the same time consoled by the thought that, because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer.
Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you on the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas mian sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan as sinaotob an sa imong kabutan, na tamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalang gibo, asin ngunyan, namamatayan minaan padosang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagduga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang ng mga ipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigay mo kami. sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, Premier Biyernes kan bulan na Setyembre, ika-22 na simana sa ordinaryong panahon. Idulot man po niya to ang mga minasunod na mas intention. Mga pasasalamat for Peter J.E.C. Dilaw, offered by S.C. Dilaw, in honor of the Most Sacred Heart of Jesus. Hali kay Rosie B. Asopardo Cantara and family. Thanksgiving man ni Tess D. and family, in honor of the Most Sacred Heart of Jesus. Hali kay Yvonne D. and family. Thanksgiving offered by Dorothy Garcia. Special intentions for good spiritual, physical health and safety of my family. Ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For healing and good health of Anna Marie Kim. Offered by Benaobra family. Special man na intention ni Mr. and Mrs. Rodel Burais. Ni Tess D. and family. Ni na Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Para sa kapahingaloan kan mangkalag, para kay Froilan, hali kay Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Asuncion, hali kay Rica Dumalaon. Para kay Orly, hali kay June and Lani Rico. Para sa kalag ni Prima, hali kay Yani Padilla and family. 12th death anniversary of Maxima from Jose Adivino. Death anniversary of Hilario III, Fidela, hali sa Baldo and Berango family. Para sa gabos na kalag, hali kay Daisy Alamo and family. Para kay Eleuterio, hali kay Ellie Jane Kaayaw and family. Para sa kalag ni Victor, hali kay Elizabeth Belga and family. All souls from Ana B. de la Paz. Para sa kalag ni Agustin, hali kay Dorothy Garcia and family. Matindog na po ang gabos, sinsarabay kitang mag-awit. Mag-awit
kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Primer Biyernes kan bulan na Setyembre, nagdedebosyon po kita sa banal na puso ni Jesus. Debosyon na nagtutukdo sa tuya na ang puso niya nagluluwas sa pagkamuot. An hagad ta kada Biyernes na ini, makaarog ki Jesus. Mamuot siring ki Jesus. Punan taan selebrasyon sa pagrumdum kan mga momento na daita iyan nagibo, na dai kita namuot siring sa iya, na nagsayo makitang makaarog sa pagkamuot niya. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangaji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamili sa kagurangan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos nin mga kabagsikan, sa imo ang gabus na pinakamarhay, italanhok mo sa samong mga daghan ang pagkamuot sa imong ngaran. Asin warasan na sa pag-uswag nin kabanalan, ang mga marhay na bagay, samo sa imong patalubuon. Asin sa maigot mong pagbantay, ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Dapat isipon kan mga tao na kami mga surugoon ni Kristo, mga namamahala kan misteryo ng Diyos. Sa mga namamahala, hinahagad na balang saro, maninigo sa ipinaniwala. Daing halaga para sa ko na ako papagkanigoon o dai papagkanigoon nindo, unin arinman sa nahukuman. Day nga ni ako mahukom sa sakuyang sadiri. Totoo na day ako sinasagwi nin sakuyang konsensya. Alagad, bakong huli ka iyan, ako matanos na. An kagurangnan sanaan sa kuyang hukom. Kaya day ka mo dapat na maghukom bago umabot ang panahon. Halato na dumatong ang kagurangnan. Sa iyang liliwanagan ang natatago sa kadikluman, asin ipapahayag ang mga hilom na nasa puso nin tao. Dangan, sa balang saro, itatao ang kaumawan na hali sa Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kaligtasan nin banal, hali sa kagurangnan.
An kaligtasan nin banal, hale sa kagurangnan. Pagsarig sa kagurangnan, asin gibuha ang karahayan. Tanganing mabuhay ka sa daga na dainin kahandalan. Bugtakan an sa imong karangahan sa kagurangnan, ta itataos sa imo ang mga kamauotan nin sa imong puso. An kaligtasan nin banal, hale sa kagurangnan. Dulutan sa kagurangnan ang sa imong paglakaw. Magsarig ka sa iya, asin tatabangan kanya. Siring sa liwanag, masirang sa imo ang katanosan. Magliliwanag, siring sa kaudtuhan in sa imong kaligtasan. An kaligtasan nin banal, hale sa kagurangnan. Talikdan ang karatan, asin gibuha ang karahayan. Tanganing mabuhay ka, sagkod lamang. Hulitan kagurangnan na mumuot sa katanosan. Asin dain niya papabayaan ang sa iyang mga banal. An kaligtasan nin banal, hale sa kagurangnan. Ang kaligtasan nin banal, hali sa kagurangnan. Siya ang pailihan sa panahonin kasakitan. Ililikay sinda sa karatan, asin tatawanin kaligtasan. Hulit na sinda, nagpaalaw sa iya. An kaligtasan nin banal, hale sa kagurangnan. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi ang mga pariseo kay Jesus, ang mga disipulos ni Juan, danay na nag-aayuno, asin nagpapamibi. Siring man ang mga disipulos kan mga pariseo. Alagadan sa imong mga disipulos, yaon sa mga karakanan asin irinuman. Si Jesus nagsimbag sa inda. Makakapag-ayuno daw ang mga katuod kang nobyo, mantang day patapos ang kasal. Maabutan aldaw na ang nobyo mahali. Sa aldaw na iyan, sinda mag-aayuno. Asin isinugpon ining minasunod. Dainin minatagubhang nin bagong tela sa daan naggubing. Hulitam natabas lamang ang bagong tela. Alagad ang bagong tinabas, bakong angay sa daan. Dainin minabugtak nin bagong arak sa daan na anit. Kung iyan gibuhon, ang bagong arak mabusi sa anit. Ang arak masasayang, asin ang anit siring man. Bagong arak sa bagong anit, mayo nin magustong uminom nin bagong arak, pakatapos na makainom nin daan. Hulita masabi siya, mas manaagom ang daan na arak. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Our gospel for this first Friday of September invites us into a deep self-examination. Imbitasyon tanganing siyasaton ang sadiri, hilingon kun nakakaarog kita sa banal na puso kan sa tuyang kagurangnan. Guraano po kita kadesidido sa pagsunod ki Yesu Kristo. Guraano kita kasinsero na arugon siya, isabuhay ang mga katukduan niya. Iyo po ini mismo ang mga hapot kan ebanghelyo ta ngunyan. Sabi kan kagurangnan, mayong minapalis nin bagong arak sa lumang lalaggan na anit. Takon sa lumang anit,
mabubusi iyan, sayang kan arak. Ano pong but sabihon ka ini? Enot, sabuton an kultura kan mga Hudiyo. Kaya ito pong panahon, during the time of Jesus, mayo pa man pong teknolohiya sa paggibonin mga botelya. Wines during the time of Jesus were not placed in bottles. Imbis, ang mga arak po kan sa indang panahon, pigbubugtak sa mga container na inaapod wine skin. Gibo po ini sa balat nin hayop, anit, digdi pigbubugtak ang mga arak. Ang bagong arak po, pag binubugtak sa wine skin, ining anit, nag-i-expand dahil kan fermentation. Ngunyan, sa panahon ta, pigigibo ta ang fermentation sa mga barrel. Kaya ito po sa indang panahon, nagfe-ferment ang arak pag ibinugtak na sa bagong anit, ining wine skin, ining container. Mayong problema kung mag-expand ang arak, dahil pag bago po ang anit, stretchable ang leather. Kaya niyang i-accommodate ang arak na nag-i-expand. Dangan sa kahaluyan po, minatagas ang anit, ang ining wineskin, bako na siyang stretchable, kaya bako pong advisable na gamiton giraray kung maubos na, dangan may bago kang arak. Pag ang bagong arak, ibinugtak sa lumang wineskin, nagigisi po ini, nabubusi ang anit. Pwede daw pong tagpian na sana ang nabusi na anit. Sayang man, leather, baka pwede pang gamiton. Kung tatagpian po ang lumang anit, mararaot man sana ang anit pag nag-expand ang bagong arak. Sayang ang arak. Kaya nga ni, ang bagong arak, ibugtak sa bagong anit. Dai matagpi, mayong masasayang na arak. Mga tugang, ano po ang mensahe kaini para sa to? Kung nagsusunod kita kay Kristo, kaipuhan pong sanglian na ang mga dating gibo, nin pang Kristiyanong mga gawi asin pag-uugali. Ang bago pong buhay kay Kristo, kaipuhan, pinapadisan man nin bagong pananaw, bagong habits, bagong lifestyle. Day po pwedeng dating gawi sana, business as usual, daing konbersyon kan puso. Importante pong naghihinguwa kita, day by day, nabayaan na ang mga nakaaging kasalan asin pagkukulang, dangan hampangon ang hinahagad sa sarong tawong marhay na disipulo ni Kristo. To be truly converted to Christ means converting the heart so that our hearts may become like the heart of Jesus. Kaya mahapot kita, ano daw po ang satuyang pagsabuhay kan sa tong katolikong pagtubod? Tagpi sana kan nakaagitang buhay? Haramtaan itsura kan tagpi, ang mga mama, mga lola ta, kan saradit pa kita, pigtatagpian ang mga bado ta pag may luho. Ano daw po ang satuyang buhay katoliko? May mga tagpi-tagpi. Ano daw po kung tunay na nababago na ang bilog tang pagkabuhay dahil kaining sigisiging pagsimba, ining paghinguwatang magin maray na Kristiyano, ining pagdangugta kan tataramon. Uutruhon ko lang po na ang hinahagad, bilog na pagkabuhay, ang liliwaton, babaguhon. Dahil, daiman po pwedeng sadit na pidaso sana ang papanibaguhon. Day pwede pong sarong lado sana, so gusto ta sanang akuon na katukduan, ang ibubukas ta sa kagurangnan. Ang naghihinanyog po sa tataramon, dangan nagsasabuhay kan tataramon, dapat nababago ang bilog na pagkabuhay. Sabi, you don't eat just a slice of the cake. You eat the whole cake. Day po pwede na ang pagiging katoliko, garo naglaog ka sa sarong restaurant o kantin, na naghiling ka sa menu, ini gusto ko, ini da iko gusto, ini kakakanon ko, ini da iko kakakanon. You have to eat the whole thing.
Pag sinabi kong Kristiyano akong bilog. Kita po baga mismo, habutanin mga kurukabanga sana. Ano po? Nagdududa kita pag ang sarong tao, part-time sana kan ginigibo niya. Halimbawa, part-time na doktor, part-time na abogado, part-time na dentista. Higwaman po kaiyan. Garo dayta po ipagkakatiwala ang buhay ta, ang ngipon ta, ang mga karapatan ta, sa tawong daiman bilog na isinasabuhay ang sa indang propesyon o bokasyon. Pero pag nakahiling kita nin part-time na Kristiyano, madali unta sa nang pigpapasipara. Part-time na banal, part-time na mapinangadjion, part-time na mahihirakon, part-time na mabuot. Pero pag mayo nang nakahiling, time out naman ang pagsunod kay Kristo. Aramta na anuman na pinagtagpian, daiman po nagtatagal. Maabot ang punto na ining pinagtagpian, sasanglian nin bago. Ang part-time na Kristiyano, siring man po, pag inabtan nin pagbalo nin pagtios, madalion magsuko, nabubusi, nasasayang ang pinonan, dahil mayong kusog, mayong laog. Ini ang pamibi tangon niya na primer biyernes kan bulan. Mamibi kita sa Sagrado Corazon, ining banal na puso ni Jesus, na panibaguhon ng satuyang puso, makumbertir siring kan puso niya. Day po pwedeng tagpi-tagpi sana ang pagtubod, tagpi pag nasa simbahan, tagpi pag Domingo, tagpi kon birthday mo, tagpi kon piyesta kan patron. Dangan iba man ang ugali pagluwas sa simbahan, iba man pag nasa harong, saka pag nasa trabaho, dai nagkakasararo. Ang hinahagad po kan sa tuyang pagtubod, bagong mga gawi, bagong pagkabuhay. New wine should be placed in new wineskins. Sabi, pag nanamitan mo na ang managom na arak, di ka na mabalik duman sa arak na maluyang klase. Jesus is the best wine. And once we have tasted this wine, we no longer desire for the lower kinds of wine. Biyayaan po lugod kita kan grasya na magpasakop sa kapangyarihan kan Diyos, na danay kitang linalalang asin binabago aroal daw. Magpamibi po kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan, ang banal na pagdulot, danay lugod na magtaos sa mo kan nakakaligtas mong bendisyon, tanganing ining ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan,
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadani asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami oroal daw kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing sagkod. Ta igwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo ki Jesus sa mga gadan, naglalaom man kami na mapapasamo ang misteryo paskwal na daing katapusan. Kaya kaiba kan angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta inian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag. Sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagada sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, si Nestor asin Lucilo, sa mong mga Obispo emerito, asin kan gabos na klero. Girumduma ang sorgoon mong si Engracio, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini, itugot mo na ang katubo sa pag-arog sa kagadanan kan sa imong aki, makisumaro sa iya man sa ng pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles orug na si San Judas Tadeo, asinan gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Mamibi kita sa mga tataramon na itinukdo kan sa tuyang maestro. Ama niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaong mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkeherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniyo na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kamo kan tanda ning katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang uya si Jesucristo, nag-iimbitar sa konbersyon nin puso. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi ka ining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, kaming pinabasog mo kan tinapay nin langit nun na lamesa, nagaarang, naparigunonan sa mong mga puso, kaining kakanon nin pagkamuot, sagkod na masibot kami sa paglingkod sa imo sa samong kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdani kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Sa Diyos. Diyos.